Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, jam pagi, rasa sore hari. Habis juga hujan dari semalam jam 3-an. Udah lama nggak diguyur hujan. Alhamdulillah, kita tetap nikmati. Dan situasi lancar, terkendali. Ini lancar ya, terkadang hujan. Jadi orang malas jalan, ada ringkuk di selimut. Kayaknya hujannya rata deh. Karena dari subuh juga.
cuma macet sebentar doang ya. Macetnya karena ada ke kanan ke arah Pasar Minggu Kalibata. Suka kaget itu yang dari sini. Ya, mana baru nyuci nih mobilnya nih. Baru nyuci lagi. Jadi rata ya hujannya ya, sama. Ini hari Jumat. Juni 2023 acar. Oke, mungkin segitu aja ya review singkatnya di pagi yang hujan ini. Oke, see you.